Si os interesa un teclado mecánico a un precio no muy alto con biseles metálicos y Bluetooth, quizás os interese quedar a veros este análisis. Hey, hola a todos, yo soy Marco y esta vez os traigo el análisis cambiando un poco en vez de sonido, algo de tecnología sobre ordenadores. Es este teclado mecánico, el Keychron K6, es el modelo K6. Keychron tiene otros modelos, K2 que tiene teclas de función, son diferentes, tienen eso, como os he dicho, varios modelos. Es un teclado, como veis, más pequeño normal, 65%, y tiene 68 teclas. Al menos tiene las teclas de cursor, que yo la verdad es que lo agradezco. No sé si habréis visto el vídeo del GK61, que es un teclado 60% y que es muy similar a este, pero nos faltarían ciertas teclas como los cursores, esto página arriba, página abajo, home. Varía un poco, no tiene dos funciones, tiene solamente una. Son teclados distintos, ya os aviso. A mí personalmente me gusta más este tipo de teclados donde tengo los cursores, porque yo los uso mucho y me resulta un poco incómodo el tener que andar usando teclas de función para usar los cursores. Sobre todo si también lo usáis en juegos, teclas de cursor, los teclados del 60% no creo que sea, no que os vaya a vosotros. Este teclado está construido en ABS. Las teclas, por lo que si las usáis, con el tiempo, se volverán más brillantes y puede que hasta que se borren las letras. Se pueden comprar otras teclas, pero eso ya sería aparte. Este es como nos viene el teclado, que ya nos viene incluso indicadores de todas las funciones, de todas las teclas que tenemos en este teclado. Como os he dicho, el bisel es metálico. Este es uno de los modelos que nos ofrece este K6 porque tiene varios rangos de precios, que os hablaré un poco más adelante de él. Y este digamos que es el más caro, en el que se incluye eso, bisel, las teclas son intercambiables y el tipo de switches que usa son switches mecánicos. La parte inferior es también de ABS y tiene estas gomitas para que no se mueva el teclado. También tiene estos inclinadores de teclado por si nos resulta demasiado lineal, para tener un poco más inclinado y poder que se adapte un poco más ergonómicamente a nuestras manos, porque quizás en esta posición sea demasiado plano. Entonces por eso tenemos dos alturas. Yo suelo colocarlo en la primera y ya me resulta un poco más cómodo. También si no os resulta cómodo en la primera, tenéis la segunda altura, que es un poco más inclinado, y el teclado es eso, estaría un poco más orientado a vosotros y sería mejor. Pero eso depende de cada uno. Alguno querrá sin las patas, otro con una o con dos. Depende de los gustos que tengamos. Aparte, este teclado en el lateral, no sé si lo podréis observar, tiene aquí el conector USB tipo C, porque este teclado se conecta a través del USB-C. Es lo que viene siendo normal en teclados actuales, que se conectan por USB, pero también hay alguno que se conecta por micro USB o mini USB, que ya son más raros. También nos viene un conector que nos indicaría si es para Windows o para Mac, que eso es algo interesante. Si usáis Mac y Windows, o si queréis un teclado para Mac o un teclado para Windows, tenéis la posibilidad de cambiarlo aquí. También tenemos otro switch que nos indicaría si usamos Bluetooth, si está apagado, o si usamos el conector por cable. Bastantes opciones para un teclado que no es tampoco excesivamente caro dentro de los que hay en el mercado. Así que veis, una construcción, dependiendo de lo que queráis gastar, un poco más premium, un poco más normalita, pero en esencia es un teclado hecho en ABS, que sería el más caro. Estaría con un bisel metálico, lo que lo haría un poco más rígido y más resistente a posibles golpes, que no tendría por qué tener ningún golpe porque es un teclado que debería estar en nuestra mesa. Y tengo un montón de cosas de que hablaros de este teclado. Por ejemplo, este en específico, los switches son intercambiables y os voy a enseñar un pequeño ejemplo. Nos viene con este extractor de switches y este extractor de teclas.
Es bastante bueno este extractor de teclas. El de switches, bueno, los hay mejores, pero tampoco es que esté mal. Incluso para lo pegados que están una tecla a otra, incluso con el bisel, tampoco nos va mal este extractor de switches. Voy a quitaros una tecla. Este sería el de cambiar el tipo de luz, o bueno, o apagar y encender la luz. Y como veis tiene un switch brown. Son Gateron Brown los switches que tiene instalados, pero bueno, al ser extraíbles podréis ponerle el que queráis. Voy a extraerlo para que lo veáis. Bueno, y este sería el switch. Como veis, tiene aquí los conectores, los pines que irían eso al teclado y que harían que al pulsar este botón pues detectaría que tiene una pulsación de la tecla. Es extraíble, puede estar encendido, no hay ningún problema, y podéis poner cualquier tipo de switch mecánico que queráis. Yo he probado con switch azules y funciona bien. También hace poco he comprado unos Holy Panda y también funcionan bien. Pero bueno, quería enseñaros cómo viene de fábrica, que también podéis elegirlo con switches mecánicos, ópticos. Lo único problema es que si lo pedís con eso, switches extraíbles, serán mecánicos, los ópticos son fijos. En cuanto a los switches que nos trae, estos son los Gateron, los mecánicos es la marca Gateron y los ópticos son marca LK, que la verdad yo tampoco es que entienda mucho de switches, bueno, entiendo un poquito, pero tampoco demasiado, pero los LK no sé deciros qué calidad tienen, no creo que sea mala, porque el teclado yo os digo que a mí me ha gustado bastante. Pero bueno, los Gateron suelen tener muy buena fama. Como ya os había dicho, nos viene con un cable. Es un cable USB a USB tipo C. Así que os valdrá cualquiera si queréis este cable o cualquiera que tengáis en casa. Lo único que este es específico para este teclado porque el conector está a un lateral y está hecho. Está puesto así adrede para que el conector salga hacia adelante. Si tenéis un conector normal, pues os saldrá hacia un lado. Si no tenéis problemas de espacio, pues podéis poner cualquier conector que queráis. Pero este ya os digo y os aviso que es para eso, que ocupe menos espacio y sobresalga menos. El cable es bueno, es trenzado, bastante resistente y bueno, de buena calidad. Si tenéis otro tipo de cable podéis ponerlo, ya os lo he dicho, pero tened en cuenta eso, que este ya nos viene con el ángulo 90 grados para que se adecue al conector que tiene este teclado, porque la mayoría de los teclados que hay en el mercado, el conector lo tiene justo detrás. Así que este teclado es un poco raro en ese sentido. También nos viene con esta tarjetita que nos explica al completo todos los atajos, cómo conectarlo por Bluetooth, cómo bueno. Pero eso es, bueno, mirar el teclado, si no le cambiéis las teclas porque lo tenéis a la vista. Con cada función, bueno, se activa una determinada función de este teclado. O sea que en ese no tendréis problema ninguno. Bueno, como os he dicho, aparte nos vienen estas teclas que son, por ejemplo, si somos usuarios de Mac, sería cambiarlas por las teclas correspondientes, donde iría tecla de Windows o Mac o el Alt, cambiar, bueno. Eso ya sabéis vosotros cómo va. También la tecla de iluminación, si lo queréis todo homogéneo, sin que sea estos resaltados en color rojo, o bueno, rojo anaranjado más bien. Tenéis una tecla, eso, del mismo color que el resto de las teclas. El escape igual, yo he cambiado estos porque no sé, me parece que queda más bonito, un toque distinto, y a mí me gusta personalmente más este look. Aún así, podéis comprar eso, teclas las que queráis y las podéis colocar aquí. Lo único que perderéis la visión de lo que nos ofrecería eso, accesos directos y tendréis que memorizarlo o tener la tarjeta cerca de vosotros. Algo que no os he dicho hasta ahora es que este teclado, como veis, tiene distribución ANSI. Eso significa que es distribución americana o incluso creo que en Japón, China, creo también se usa este tipo de distribución. El Enter, como veis, es una línea, no es como en forma L, como la distribución ISO que suele usarse en Europa, que es la internacional. Así que eso, acostumbraros a este tipo de teclados. Si no estáis acostumbrados, si no soléis mirar las teclas, pues tampoco os importará. Pero si sois de los que soléis mirar las teclas,
tenéis que tener en cuenta que que no tendréis al menos la ñ, y bueno, aún así, al conectarlo al ordenador, la ñ siempre estará al lado de la L, o sea que eso no tendréis problema ninguno. Lo único que visualmente no sabréis que esta es la ñ, pero bueno, también cambia alguna distribución de algunas teclas, los paréntesis cambian, se mueven un poco a la izquierda, el 8 es abrir y el 9 es cerrar, bueno, varía alguna que otra cosa. Pero eso, si estáis acostumbrados a este tipo de teclados, no tendréis ningún problema. O si no miráis el teclado y sabéis dónde está cada tecla, tampoco tendréis ningún problema. En cuanto a los estabilizadores, que son los que mantienen recto las teclas como Enter, espacio, funcionan bastante bien. No se ve que se inclina hacia un lado o hacia otro, o sea que los estabilizadores, a mi forma de ver, son bastante buenos. Como os he dicho, podéis comprar otro tipo de teclas. Recordar que hay teclas de PVT y ABS. Las de PVT, eso, es un plástico inyectado que no se os borrará las teclas. Hay algunos que tienen transparencia y otros que no. Normalmente yo los que he visto no tienen transparencia. Incluso tengo comprado unos que no me lo ofrecen, pero es más gruesa, son mucho más duraderas que estas. No se borrarán las letras porque esto es una pintura que tiene encima. Y con el tiempo esta pintura se va desgastando, va quedando como la tecla más brillante y puede que eso se desgaste tanto que no se vea la tecla que estamos pulsando. Como os he dicho, tiene Bluetooth y eso se activa moviendo el interruptor hacia arriba. La conexión por Bluetooth es muy sencilla, mantenemos pulsado función 1 y una de estas tres teclas, por ejemplo W, la E o la Q. Se empezará a parpadear en color azulado y es cuando podemos emparejarlo con el dispositivo que nosotros queramos. Bastante sencillo y eso, podemos ir cambiando entre uno u otro dispositivo, bien si estemos en casa o lo llevamos al trabajo o lo emparejemos con un móvil o tableta. La iluminación, ya os aviso que no es muy potente, así que tampoco es que con entornos muy iluminados se distinga mucho. Pero bueno, tiene varios modos de iluminación, es pulsando la tecla de la luz y nos irá cambiando de uno a otro. ¿Veis? Estos, según pulse las teclas, se van iluminando. Esto se ilumina como en forma arcoiris. Esto, bueno, lo que os he dicho. Tiene distintos modos de iluminación. Algunos respiran, tienen respiración como este que estáis viendo. Este azulado, bueno, cambia diferentes tonos de luz. Este que es como un arco iris, tiene eso. Diferentes tipos de arco iris con movimientos, sin movimiento, girando. Luego ya tenemos estos que pulsando las teclas, bueno, se iluminan. Distintas iluminaciones que, bueno, puede variar según vuestros gustos. A mí personalmente me gusta esta en blanco, que podéis eso, cambiar el color, la intensidad, pero digo que la intensidad tampoco es que sea muy grande, puede que sea uno de los puntos débiles de este teclado. Y como os he dicho, este teclado tiene Bluetooth y la duración de la batería, al menos a mí, usándolo durante 2-3 horas diarias, algunos días 5 o 6, me ha durado más o menos una semana, o sea que tiene una buena duración de batería. Si lo usáis de una forma más continua, bueno, siempre podéis enchufarlo a través de cable y que se vaya cargando, o sea que eso no hay ningún problema. En cuanto al precio del teclado, varía entre los 69 y los 99 dólares. El de 69 es el más sencillo de todos, depende también de si lo queremos con bisel, si no, el más sencillo nos cuesta 69. El más caro, que es este, con switches intercambiables con el bisel metálico, nos costaría 99. A lo que hay que sumar de envío a España unos 16 euros. 16 euros, no, perdón, 16 dólares. Lo que nos quedaría unos 115, más o menos 115 dólares. Que eso en euros sería sobre unos 97-100 euros. O sea que un teclado con varias funciones, switches intercambiables, buena calidad de construcción. Un teclado que a mí me ha gustado bastante, aunque también hay otras opciones, otros teclados quizás más baratos, con peor construcción, que luego podéis personalizarlos con esos switches, carcasas, pero bueno, esos quizás ya se vayan por encima de este precio. Así que un teclado con estas características, switches intercambiables, rígido por esta carcasa, bueno,
este marco metálico que tiene. Un buen teclado que a mí me ha gustado bastante y el del que os tenéis que acostumbrar si no estáis acostumbrados a teclados de tipo ANSI, porque el que normalmente se usa en España, Europa y de forma internacional es el ISO, con eso, el Enter en forma de L. Pero bueno, es acostumbrarse y si sabéis dónde están las teclas no tendréis ningún problema. Pues nada, que espero que os haya gustado el vídeo, porque esto yo creo que ha sido todo sobre este teclado. Si me dejo algo ya me lo preguntaréis o ya os lo diré yo. Pero bueno, creo que no me he dejado nada y espero que os haya gustado y nos vemos en próximos. ¡Adiós! La verdad es que yo siempre lo uso eso. En la primera posición también pongo un reposamanos. Pero bueno, eso depende de cada uno. Hay personas que igual les moleste o no les moleste. Y el reposamanos también es algo muy particular y depende de cada uno el que prefiera. Pero bueno, como podéis ver, el teclado está bastante bien, al menos el look que tiene, la forma y los colores a mí me gustan bastante y me parece que nuestros switches, los Brown, los Gateron Brown, están bastante bien para poder jugar y escribir. No es ningún extremo como serían los Blue y los Red. Aunque los Red, dentro de lo que cabe, tampoco los veo tan mal para escribir. Bueno, pues nada, que eso, que vayáis a ver otros vídeos, otros canales, que veáis vídeos sobre este teclado, a ver si os gusta, si os interesa, qué le parece a otras personas, bueno, que os forméis una opinión propia de él. Pues nada, que tengáis cuidado porque todavía sigue lo que todos sabemos ahí fuera y que nos vemos y nada. Que un vídeo distinto, ¿no? Nos vemos. Adiós.